Top 10 na most wanted person iti Rehiyon Naarestar iti iliti Pagudpud, Ilocos Norte. Sa Balipay Police Report, babayin kina Idol Tony J. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Balaygi ang naarestar ti maysa a most wanted person ang maibilang a top 10 regional level iti iliti Pagudpud, Ilocos Norte. Daytoy ket babaen tinagtitipon a puwersa ti Pagudpud Municipal Police Station, PIT Ilocos Norte, RIU1, 101st MC RMFB1, 1st INPMC, PIU INPPO, Kenti Adams Municipal Police Station. Nabigbig ti suspect ani Joey Mark Emperador Francisco alias Uhep, agta 22.5. Awanan ti asawa, maysa a laborer ken nagnanaed iti barangay Pansyan iti iliti Pagudpud, Ilocos Norte. Natiliw ti suspect babaen ti bileg ti warrant of arrest, gapu iti panagrames, nga awan ti nirekomendar a pagpiansaan na. Damag lokal para iti IFM News, siyak ni Idol Tony G, Tatak RMN.